Silmapilgu jooksul võib seiklustest tulvil elu, mis pakkus värvikat lugu kogemustest, perekonnast ja armastusest, äkitselt muutuda tumedamaks halliks tooniks. Iga mööduva päevaga toob kõige kallima puudumine lämmatava pimeduse, kuni lõpuks kaob lootuse valgus jäädavalt, jättes inimeste asemel alles vaid küsimused. Number 20. 27. veebruaril 1989 avastasid Norcrossis, Georgia osariigis asuva pildiraamide ettevõtte töötajad tööle saabudes, et nende hoone oli üleujutatud sprinkleri süsteemi tõttu, mille oli käivitanud tulekahju arvutiprogrammeerija Lisa Casey töölaual. 26-aastane naine oli eelmisel päeval üksi töötanud, Aala oli kõrbenud ja tehti sünge avastus. Elutähtis vedelik kogunes Lisa laua lähedale, kuid sprinklerid olid selle lahjendanud ja rikkunud. Ja Lisa oli kadunud. Politsei, kes sündmuskohta uuris, leidis lähedal asuvast metsast 10-naelase uksetõkke, mis oli kaetud lahjendatud punase vedelikuga ja mida peetakse võimalikuks relvaks. Lisa käekott, milles oli kriik peale tema autovõtmete, leiti lähedal asuvast katuselt pärast seda, kui piipar andis märku. Tema 1983. Aasta Nissan Pulsar leiti kvartali kauguselt. Uurijad leidsid ka katseid kustutada teavet ettevõtte arvutist. Elutähtsat vedelikku oli määritud ettevõtte sõidukile ja punase plekiga riidest postikäru. Vaatamata tõenditele ei leitud siiski Lisat ega tema keha. Detektiivid keskendusid hiljuti vallandatud töötajale, kes võltsis oma eluloo kirjeldust ja oli tingimisi karistusel omastamise eest. Arvatakse, et ta sisenes, et feile kustutada, kuid kohtus ootamatult Lisaga, kelle politsei arvates tapeti ja seejärel viidi minema. Kartlusaluse BMW-s luminol testiga leiti plekke, kuid tulemused olid ebamäärased. Aastaid hiljem pakkus kahtlusaluse abikaasa välja, et Lisa visati ühte nende kinnistul asuvatest kaevudest, kuid otsing ei andnud tulemusi. Lisa Casey juhtum on endiselt lahendamata. Kedagi pole arreteeritud ja tema perekond usub, et ta poleks lahkunud enne planeeritud pulmi, mis pidid aset leidma vaid mõne nädala pärast. Number 19. Enamik meist on tuttavad terminiga suur vend, fraasiga, mis noodi esmakordselt düstoopilises tulevikuromaanis 1984, mille kirjutas George Orwell 1948 aastal ja mida peetakse tänaseni meistriteoseks. Selles raamatus kirjendab Orwell tulevikku, kus kogu maailma juhib üks ainus valitsus. See on rõhumise ajastu, mil avalikkus sunnitakse käske täitma või viiakse nad salajasse ruumi, tuppa 101, kus nad väljuvad vaimselt ja psühholoogiliselt murtuna. Kõige meeldejäävam osa raamatust on see, et kõik on pideva jälgimise all ning üks vale samm või mässukatse toob kaasa halastamatu karistuse. Tegelikus maailmas kardavad paljud inimesed, et see muutub reaalsuseks, kuna turvakaamerad on kõikjal. Ja on isegi tõestatud, et maailma valitsused nuhivad oma enda kodanike järele. Heaks näiteks on olukord, kus keegi arutab uue toote ostmist sõbraga suuliselt või silmast silma, kuid juba mõne minuti pärast kuvatakse talle sellest sama toote reklaame tema nutiseadmes. Samuti on vilepuhujate abiga tõestatud, et sellised agentuurid nagu NSA on juba pikka aega inimeste telefonikõnesid pealt kuulanud, kuigi nad on alati väitnud, et ei rikuks kunagi inimeste privaatsust sellisel viisil. Selle tulemuseks on ündsuse seas kasvav paranoia, eriti kuna enamik meist vajab oma seadmeid nagu mobiiltelefonid ja sülearvutid, et elatist teenida ja lähedastega ühendust hoida. Vandenõuteooriad sellel teemal hakkasid sagenema 2000. alguses, kui teatati, et analoogtelevisioon kaotatakse järk-järgult ja asendatakse digitaalse televisiooniga. Esimene riik, kes selle muudatusega kaasa läks, oli Saksamaa, kui 2003. aastal lülitati seal välja kõik maismaa analoogssignaalid. USA valitsus otsustas, et analoogssignaalid lülitatakse välja 2009. aastal ning selle ülemineku rahvusvaheline tähtaeg kinnitati aastaks 2015. Ülemineku põhjuseks oli see, et analoogspektrit saaks ümber kasutada. See vabastataks 4G ja 5G teenuste edastamiseks. Kuid üleminek digitaalsele võimaldaks vaatajatel nautida paremat pildi ja heli kvaliteeti, kui nad vaatavad oma lemmiksaateid. Lisaks võimaldaks digitaalne tehnoloogia samas sagedusruumis korraga palju rohkemate kanalite edastamist. Enamiku inimeste jaoks oli see põnev uudis, sest nüüd said nad oma saateid vaadata kõrgema lahutusvõimega, kuid mitte kõik ei arvanud, et see on hea mõte.
Esiteks olid nad vastu sellele, et neil ei olnud muud valikut kui üleminek teha ja nad tundsid, et kulisside taga toimub midagi pahatahtlikumat. Vandenõuteoreetikud hakkasid esitama pööraseid väiteid ja paljud inimesed hakkasid nendega nõustuma. Nad kartsid, et uued digitaaldelerid, mida oleks vaja televisiooni vaatamiseks, varustatakse peidetud kaameratega, mis jälgivad iga meie liigutust, kui oleme kodus või kontoris. Ka haiglad, valitsushooned ja muud avalikud kohad nagu baarid ja restoranid polnud sellest puutumata. Ajaks, mil üleminek lõpule jõuab, oleks praktiliselt kogu maailm 24-tunnise jälgimise all ja privaatsus oleks täiesti kadunud. Seda teavet saaks seejärel kasutada mitmetel eesmärkidel, näiteks reklaamimiseks ja üldiseks nuhkimiseks. Vaatamata nendele väidetele on enamikul inimestest nüüd digitaaldelerid, kuid paljud teised tunnevad end oma kodudes endiselt ebamugavalt, sest nad tunnevad, et suur vend jälgib neid pidevalt. 18. New River Gorge'i rahvuspark on koduks karmile kärestikulisele jõele, mis voolab läbi sügavate kanjonite selles orus. Vaatamata oma nimele on New River tegelikult üks vanimaid jõgesid mandril. Park ise hõlmab üle 70 000 aakri ja pakub arvukalt maalilisi vaateid. Kuigi see park on ilus, on ta nagu paljud teisedki ohtlik ja halastamatu. Siin on aastate jooksul toimunud mitu kadumist ning Jasmine Michelle Cruise'i nähti viimati just selle paiga poole jooksmas, enne kui ta jäljetult kadus. 30-aastane Jasmine oli 2016 aasta 1. aprillil külastamas oma ema. Elukoht asus Boonesboro T11 numbrivahemiku lõigus Deepwateris, Lääne-Virginias, vaid 25 miili kaugusel New River Gorge'i rahvuspargist. Sel päeval muutus ema ja tütre sõbralik külaskäik kiiresti pingeliseks ning majas puhkes tüli. Kunagi ei selgunud täpselt, milles lahkheli seisnes, kuid sellest piisas, et naine jooksis metsa poole, looduskaitseala suunas. See jäi viimaseks korraks, kui keegi nägi või kuulis midagi Jasmine'ist. Pärast seda, kui naise kadumisest teatati politseile, alustati uurimist, kuid peagi jõuti järeldusele, et selles juhtumis pole midagi ebatavalist. Jasmine oli täiskasvanu ja tal oli õigus lahkuda, kui ta seda soovis. Selle arusaama tõttu otsustasid võimud tema juhtumit mitte kadunuks ega ohustatuks kuulutada. Kuid maiks, kui temast polnud endiselt mingit märki, otsustas politsei, et edasine uurimine on õigustatud. Alles siis hakkasid nad juhtumit uurima, arvestades võimalusega, et tegemist võis olla kuriteoga. 18. mail veetsid Fayette'i maakonna šerifi asetäitjad päeva, otsides Jasmine'i jõekallastelt ja majade ümbrusest piirkonnas, kus teda viimati nähti. Asetäitjad abistasid Lääne-Virginia otsingu- ja päästerühma otsingukoerte üksused. Hoolimata põhjalikust otsingust ei ilmenud ühtegi vihjet, mis viitaks kadunud naise asukohale või saatusele. On märgitud, et Jasminil ei ole vaimseid ega füüsilisi seisundeid, mis muudaksid ta ohuks endale või teistele. Arvestades lähedust New River Gorge'i rahvuspargile, usuvad võimud, et ta võis reservis ära eksida. Kuid alaotsingut ei ole läbi viidud ja juhtum on jätkuvalt frustreerivalt lahendamata. Number 17. Inimesed on olnud öise taeva lummuses sajandeid ning teadlased on tähti uurinud väga pikka aega. Sellest ajast alates oleme õppinud palju meie päikesesüsteemi ja nende kohta, mis asuvad miljonite valgusaastate kaugusel. Planeedid Merkuur, Venus, Mars, Jupiter ja Saturn on meile teada olnud juba eelajaloolistest aegadest, kuna neid on võimalik palja silmaga öises taevas näha. Kuid teedplaneedid osutuvad palju raskemini leitavateks. Esimesed teleskoopilised avastused tehti 1781 aastal, kui William Herschel tuvastas uraani. Ja 1848 aastal avastas Johann Galle Neptuuni pärast seda, kui ta uuris Urbain Le Verrier ja John Couch Adamsi töid. Pluto, mida enam ei peeta planeediks, avastas 1930. aastal Clyde Tombaugh ning nüüdseks on see ümber klassifitseeritud kääbusplaneediks. Sellest ajast alates oleme uurinud nii palju universumit kui võimalik, kuid mõned vandenõuteoreetikud, kellest üks on tuntud astronoom, usuvad, et oleme eksinud ühe eriti olulise aspekti osas meie enda galaktika kohta. Astronom Paul Cox on teinud mõningaid vastuolulisi väiteid meie päikese kohta ning ta usub, et Ameerika riiklik aeronautika ja kosmoseadministratsioon ehk NASA on kõige taga. Kuigi enamik inimesi on tema kummalised väited tagasi lükanud, on teised teda siiski usaldanud, tõenäoliselt tema tunnustatud astronoomi tausta tõttu.
Cox tegi need vastuolulised avaldused. 2016 aasta juunis, kui ta juhtis 8-tunnist otseülekannet, kus ta arutas planeet Merkuuri üleminekuid üle päikese. Saade edastati veebilehel SLU, kuid see võttis pöörde, mida keegi ei osanud ette näha. Kui ta rääkis Merkuuri tollasest asukohast oma ekraanil, ütles ta äkitselt: "Te võite endalt küsida, mis see suur ümmargune asi päikese kõrval on?" Seejärel mainis ta muuseas, et vaatajad näevad maa teist päikest ja viskas nalja, et enamik inimesi ilmselt ei teadnudki selle olemasolust. Vaatajad olid sellest vastuolulisest väitest kohe jahmunud. Mõned arvasid alguses, et Cox teeb nalja, kuid peagi sai selgeks, et ta oli selles küsimuses väga tõsine. Ta jätkas selgitamist, et see teine päike on tavaliselt avalikkuse eest varjatud mitme agentuuri poolt, millest üks on NASA, kuid ta ei avaldanud ühegi teise selles kummalises vandenõus osalenud agentuuri nime. Nagu arvata võis, tekitasid need väited kohe internetis suurt elevust. Vandenõuteoreetikes blogijad hakkasid kirjutama teise päikese kohta, mida on meie eest aastakümneid varjatud, samal ajal kui teised jagasid sotsiaalmeedias uudist, et valitsus on meid kogu elu petnud. Selle vandenõuteooria probleem seisneb selles, et selle esitas inimene, keda kuni selle hetkeni peeti oma valdkonnas lugupeetuks ja kes oli oma karjääri jooksul palju iseseisvat uurimistööd teinud. Selle tõttu näksid vandenõuteoreetikud sellega kiiresti kaasa ja hakkasid internetti üle ujutama uudistega sellest väidetavast pettusest. Coxi kolleegidest astronoomid osutasid kiiresti, et objekt, millele ta nende kommentaaride tegemise ajal viitas, oli tegelikult planeet Merkuur, millest oli kogu aeg rääkinud. Tema väited on teised astronoomid ja eksperdid ümber lükanud, kinnitades avalikkusele, et meil on ainult üks päike ja meie eest ei varjata ühtegi sellist taevakeha. Kustest. AJ Bro Homerist, Louisianast oli oma kogukonnas hinnatud liige. Viimased 3 aastakümmet töötas ta kohaliku reivapoe müüjana. Ta oli lahutatud mees ja tal oli 3 tütart. AJ-l oli ka mõningaid õnnetuid kokkupuuteid, eriti alkoholiga. Pärast murdepunkti jõudmist 1983 aastal otsustas ta, et aitab küll. Mees otsis abi ja 1991 aastaks oli ta olnud 8 aastat kaine. Oma vigadest õppinuna tegi 50-aastane mees kõik, et aidata teisi, kes kannatasid sama probleemi käes. Ta nimetati kohalike anonüümsete alkohoolikute koosolekute sekretäriks, lootes aidata muuta nende inimeste elu, kes olid teel sama saatuse poole. AJ pingutused katkesid aga selle aasta augustis, kui ta salapäraselt kadus, jättes endast maha mitte ühtegi märki oma saatusest. See oli 28. kuupäev, kui ta lahkus tavapäraselt AA koosolekult ja suundus siis üle tee toidupoodi, et osta piima. Ta jättis oma auto Ford Tempo Chimbui pargi parklasse, kus koosolekud toimusid. Pole selge, kas AJ jõudis poodi või tegi seal mingeid oste. Pole teada, kas ta kadus enne siseruumidesse jõudmist või läks kaduma pärast seda. Sel ajal elas AJ ühe oma tütrega ja kui ta tol õhtul koju ei naasnud, teatas tütar tema kadumisest juba järgmisel päeval. Läks terve päev, enne kui uurijad leidsid Tempo, mis oli hüljatud Easy Does It klubi vastas. Sõiduk oli lukus ja sinna oli jäetud palju tema isiklikke asju, sealhulgas rahakott, tšekiraamat ja pangakott, milles oli $165. Puudusid auto võtmed ja piimapakk. Kütusepaak oli samuti tühi, kuigi ta oli vaid mõned tunnid varem tankinud. Uudis Homalinna auväärse kodaniku kadumisest hakkas kiiresti kogukonnas levima ning peaaegu kohe hakkas laekuma juhuslikke teateid tema nägemisest. 30. augustil, samal päeval kui sõiduk leiti, väitis kauaaegne sõber Kenneth Pellegrin, et oli AI-d kohanud. Ta väitis, et kadunud mees kasutas poes asuvat taksofoon. Kenneth kirjeldas teda kui lohakat ja mitte nii seltskondlikku nagu tavaliselt. Ta märkas ka, et AJ-d jälgisid 3 meest punases väikeautos. Sõber leidis ka, et tema riietus oli kummaline ja mitte tema moodi. Tal oli seljas flanellsärk, lohvakad püksid ja vanad tennised, mis ei tundunud talle kuuluvat. AJ kandis oma esialgsel kadumise õhtul valget triiksärki ja lipsu. Poodi sisse minnes ja sealt uuesti välja tulles avastas Kenneth, et nii tema sõber kui ka punane auto olid kadunud. Hiljem samal päeval märkas üks teine tuttav väidetavalt AJ-d ja seda pahaendelist punast autot. See liikus mööda kõrvalist maateed 8 miili kaugusel Homerist.
Järgmine pealtnägija kirjeldus sisaldas veelgi süngevamat teavet. Väidetavalt oli ta näinud, kuidas 3 meest sundisid tundmatut meest valgesse autosse Chimbui pargis, täpselt samas kohas, kus tempo leiti. Juhtum võttis seejärel tõsiselt pöörase pöörde, kui politseijaoskonda saabus kiri, milles väideti, et AJ oli oma kadumise õhtul joobes ja sai endale ise kõhtu vigastuse. Märkuses väideti, et ta pandi seejärel puuvillakotti ja veeretati tammi lähedal asuva jõesopi kaldast alla. Tam, millest jutt käis, asus pargi lähedal ning detektiivid alustasid kiiresti ulatuslikku otsingut, kuid ei leidnud midagi ja jõudsid järeldusele, et kiri oli lihtsalt haige nali. Järgmine võimalik kadunud mehe nägemine toimus 24. septembril. Lockporti elanik Christy Boudreau nägi, kuidas kaubik peatus tema maja lähedal. Räpaka välimusega mees komberdas välja, väidetavalt alkoholi järele lõhnates. Mees oli tema juurde tulnud ja küsinud, kas ta sooviks osta kotitäie külmutatud kala. Ta keeldus ja mees lahkus. Christy arvas, et mees tundus tuttav ja võis olla AJ. Kui talle näidati AJ varasemad politseifotod tema joomisaegadest, oli ta kindel, et mees, keda ta nägi, oli see, keda nad otsisid. Kuid hoolimata nendest tähelepanekutest jäi AJ endiselt salapäraselt kadunuks ning sõidukeid, millega teda nähti, ei leitud kunagi üles ja salapäraseid mehi ei tuvastatud. Number 15. 1920. aastatel tegi Hiina rahvuslik partei ettepaneku ehitada Yangtze jõele tohutu tamm. Selle projekti idee, mida nüüd tuntakse Yangtze jõe 3 kuristiku veemajandusprojektina, pandi mõneks aastaks sootele kuni 1953 aastani, mil otsustati läbi viia teostatavusuuring ja valida sobiv asukoht. Üks peamisi põhjuseid selle ehitamiseks oli kontrollida hävitavaid üleujutusi, mis tekkisid siis, kui jõgi üle kallaste tõusis, kuid see võimaldaks ka sisemaa kaubanduse arengut ning seda saaks kasutada elektri tootmiseks mitmes piirkonnas üle riigi. Paljud inimesed olid kohe nõus, kuid mõned arvasid, et see projekt on halb mõte. Nad kartsid, et tamm võib kokku variseda ja üle 1,3 miljoni inimese kaotaks oma kodu ja võib-olla ka elu. Kui see juhtuks, häviksid täielikult paljud ikoonilised kultuuripaigad, arheoloogilised leiukohad läheksid kaotsi ja jõe ääres elavad inimesed jääksid vaeseks. Siis oli veel teooria, et nii tohutu veekoguse, umbes 42 miljardi tonni vee kinnihoidmine kahjustaks planeeti. Kriitikud väitsid, et vesi põhjustaks maa ebaloomuliku nihkumise ning see tooks kaasa looduskatastroofid, peamiselt maavärinad ja maaliheduse üle kogu maailma, mille tagajärjel kaotaksid paljud inimesed elu või peaksid kodudest lahkuma. Siis tehti ettepanek ehitada selle asemel terve hulk tamme. Need oleksid väiksemad, kergemini hallatavad ja sisaldaksid vähem vett kui välja pakutud projekt. Need toodaksid sama palju elektrit kui suur tamm ja ohjeldaksid piirkonna üleujutusi sama tõhusalt. Aga nende mured jäid kurtidele kõrvadele. Sellegipoolest põhjustasid nende hirmu tammiehituse 40-aastase viivituse, mis lõpuks algas 1994 aastal, kuid isegi siis polnud projekt probleemideta. Kui rahalised vahendid otsa said, palus Hiina valitsus Maailmapangalt laenu, kuid see lükati tagasi, kuna kardeti, et tamm põhjustab keskkonnaprobleeme. Ehituse esimene etapp lõpetati 1997 aastal ja 2003. aastal hakkas veehoidla täituma. See põhjustas kuni 1200 olulise arheoloogilise leiukoha igaveseks kadumise. Tammi põhisein valmis 2006. aastal ja 10 aastat hiljem viidi projekt edukalt lõpule. 2024 aastal hakkas levima laialt levinud väide, mille kohaselt 3 kuristiku tammi vesi olevat põhjustanud maa pöörlemise aeglustumise. Seda väidet uuriti ja see osutus tõeks, kuid avastati, et pöörlemise muutus oli tühine, kuna maa pöörles vaid umbes 0,06 mikrosekundit aeglasemalt kui tavaliselt. See tõi tohutu kergenduse miljonitele inimestele üle kogu maailma. Kuid nagu sageli juhtub, keeldusid mitmed vandenõuteoreetikud neid andmeid aksepteerimast ja hakkasid esitama pööraseid väiteid selle kohta, mis nende arvates tegelikult toimus. Nad väitsid, et tohutu veehulk, mis oli põhjustanud maa pöörlemise tasakaalustamatuse, oli hakanud mõjutama planeedi ilmamustreid. Nad olid samuti veendunud, et see põhjustas osa hiljutistest maavärinatest ja looduskatastroofidest. Siiski ei suutnud nad selle teooria toetuseks ühtegi tõendit esitada.
NASA on välja toonud, et maa pöörlemine kõigub niikuinii ning kõik hirmud selle ees, et 3 kuristiku tamm mõjutab meie planeeti negatiivselt, tuleks pidada pelgalt äärmuslikuks teooriaks. Number 919. Nimi Lloyd Lionel Gaines ei pruugi olla kõigile tuttav, kuid 3 kuud enne tema kadumist oli ta oluline tegelane. Lloyd oli võitnud USA ülemkohtu otsuse, mis kohustas Missouri osariiki kas võtma ta õigusteaduskonda vastu või ehitama afroameeriklastele eraldi, kuid võrdväärse kooli. Tema 3 aastat kestnud kohtulahing sillutas lõpuks tee ülikoolide desegregeerimisele kogu riigis ning ta sai täita oma unistuse saada juristiks. Kahjuks muutus Lloydi unistus kohe pärast tema kasuks tehtud otsust õudusunenäoks. See oli vihmane õhtu 1939 aasta märtsis, kui ta lahkus oma kodust St. Louisis ja ütles uksehoidjale, et läheb vaid kiirele poeskäigule markide järele. Ta ei naasnud kunagi sellelt käigult ning teda ei nähtud ega kuuldud enam kunagi. Kuna Lloyd oli erak, kulus mitu päeva, enne kui keegi üldse märkas, et ta on kadunud ja veel 7 kuud, enne kui see avalikuks sai. Ajalehed üle kogu riigi avaldasid tema foto ja kirjutasid selle alla, et ta on kadunud. See pingutus ei andnud kindlaid vihjeid ja järgmiste kuude jooksul hakkasid levima kuulujutud Lloydi äkilise kadumise kohta. Mõned arvasid, et ta langes segregatsionistide ohvriks, kes võtsid temalt elu, samas kui teised pakkusid, et ta põgenes piirkonnast ja elab kusagil mujal. Üksikud teated paigutasid Lloydi New Yorki kooliõpetajana ja Mehhikosse pärast seda, kui talle maksti altkäemaksu, et ta loobuks kohtuasjast, millega ta tegeles. Ühtegi neist väidetest ei ole kunagi kinnitatud. Arvestades ajastut, mil Lloydi kadumine aset leidis, ei uurinud politsei seda kunagi. Kuid samuti pole selge, kas tema perekond üldse kunagi politsei poole pöördus, et kadunud isiku kohta avaldus esitada. Enamik tema sugulasi elab endiselt selles piirkonnas, oodates läbimurret, mis ei pruugi kunagi tulla. 1951 aastal avaldas ajakirjanik nimega Edward T. Clayton selle juhtumi kohta artikli. Tema raport on endiselt kõige põhjalikum uurimus Lloydi kadumise kohta, kuid see ei suutnud siiski lõplikult kinnitada, mis juhtus kadunud aktivistiga. Praeguseks on kõik tõendid hävitatud ja see juhtum jääb veel üheks lahendamata kadumisjuhtumiks. Number 13. Tänu koolis saadud geograafiatundidele teame, et maavärinad on põhjustatud energia äkilisest vabanemisest maa murrujoontel, tavaliselt tektooniliste plaatide liikumise tõttu. Aga tundub, et isegi see algeline teadmine ei ole mõnele vandenõuteoreetikule vastuvõetav. Üks selle teadmise vastastest on vaimulik, kes on pärit Iraanist ja ta on tekitanud üsna palju kära üle kogu maailma aastal 2010, kui ta esitas selle loodusnähtuse kohta mõned kummalised ja vastuolulised väited. Maavärinad on Iraanis tavalised, sest seal esineb igal aastal rohkem maavärinaid kui enamikus teistes riikides. Solane riigipea Mahmoud Ahmadinejad ennustas, et tohutu maavärin tabab lõpuks Teherani pealinna ning soovitas seal elavatel 12 miljonil inimesel kolida turvalisematesse piirkondadesse. See on naeruväärne väide, sest nii paljude inimeste ümberasustamine oleks logistiline õudusunenägu ning paljud keelduksid oma kodudest loobumast ühe mehe hirmude ja ennustuste tõttu. Kuid võrrelda Qasem Soleimani väidetega tunduvad Ahmadinejadi omad peaaegu usutavad. Soleimani põhjustas üle maailma pahameelt, kui ta väitis, et maavärinad ei ole tegelikult loodusõnnetused, vaid need on naiste põhjustatud, kes riietuvad sobimatult. Ta süüdistas ka abielu rikkumisest naisi, teisi, kes tema sõnul rikuvad oma vooruslikkust ning naisi, kes eksitavad mehi. Tema avaldused olid peaaegu kindlasti ülereageerimine sellele, et paljud noored naised Iraanis keelduvad riietumast islami reeglite järgi, mis keelavad neil paljastada ükskõik millist kehaosa mehele, kes ei ole nendega suguluses, välja arvatud nägu, käed ja jalad. Nende juuksed, kaelad ja ülejäänud keha peavad olema avalikkuse ees kaetud. Kuid aastate jooksul on üha rohkem naisi otsustanud nendele reeglitele vastu hakata, mis ilmselgelt vihastas Sadiqi. Ühes jutluses väitis ta, et jumalik autoriteet rääkis temaga ja ütles talle, et riiki tabavad õnnetused nagu maavärinad. Ta lisas, et neid katastroofe saab vältida ainult siis, kui naised hakkavad korralikult riietuma ja pöörduvad tagasi oma usuliste juurte juurde. Tuleb märkida, et kõnealused naised otsustasid lihtsalt kanda liibuvaid mantleid ja salle, mis paljastasid osa nende juustest, mis ei ole lubatud.
Kui temalt küsiti, millal see maavärin Iraani tabab, väitis Sadiki, et ta ei saa täpset kuupäeva öelda, kuid kordas, et katastroofini on vaid aja küsimus. Ta soovitas ka, et Teheranis elavad inimesed koliksid kohe mujale või et vähemalt 5 miljonit selle 12 miljonist elanikust koliksid mujale, et vähendada inimelude kaotust, kui maavärin lõpuks tabab. Tema mõtteid kordas ka riigi sotsiaalhoolekandeminister, kes ütles, et palvetamine ja patukahetsus on ainsad viisid selle katastroofi vältimiseks ning et kõnealused naised peaksid hakkama oma üleastumiste eest andestust paluma. Seismoloogid on hoiatanud Iraani valitsust, et Teheraani tabab lõpuks suur maavärin ja mõned on soovitanud pealinn mujale viia, et päästa võimalikult palju inimelusid. Sadiki usub, et kui Teheraani naised ei otsusta kahetseda ega loobu oma patustest kommetest, saavad nad ohjeldamatu katastroofi põhjustajaks, mis nõuab lugematul hulgal inimelusid ja viib riigi finantskriisi, millest taastumine võtaks aastakümneid. Number 12. Sherry Daherty sai veel üheks näiteks seletamatust kadumisest. Ta sündis juulis 1963 ja kasvas üles Paradise Valley's Arizonas. 28-aastased 1991 aastal elas ta Kirde Phoenixis. Ta elas koos oma poissõbraga East Via Estrella tänava 6400 majanumbrite piirkonnas ning mõlemad teenisid elatist puude pügajatena. Kuigi see fassaad jättis mulje õnnelikust elust, oli tegelikkus sellest kaugel. Majapidamises varitses midagi sünged. Kõigi arvates hoidis Sherry oma rõõmsat olekut, hoolimata sellest, mis tema sees toimus. See särav isiksus aga kaoks sel aastal pildilt, kui Paradise Valley'd haaraks miski tõeliselt kummaline. See oli 29. märts, kui Sherry lahkus kodust ja suundus Paradise Valley Malli. Ta kavatses osta ujumisriided ja palus oma poissõbrad natuke raha. Ta nõustus rõõmuga ja Sherry lahkus, astudes kell 8 õhtul ööpimedusse. Keda ei nähtud enam kunagi. Alles mõni päev hiljem, pärast mitmeid vastamata telefonikõnesid, hakkas Sherry perekond muretsema ja avastas, et ta ei olnudki saatuslikul õhtul pärast kaubanduskeskuses käimist koju jõudnud. Sugulased alustasid esialgu ise otsinguid, kui said teada, et oli kaubanduskeskuses käinud. Nad suundusid kaubanduskeskuse parklasse, kus nad leidsid Sherry mahajäetud rohelise El Camino. See oli jäetud Targeti parklasse. Kohe märkas perekond selle leiuga seoses mõningaid kummalisi üksikasju. Esiteks oli juhiiste lükatud kaugemale tagasi, kui Sherry oli harjunud. Ta oli 5 jalga ja 3 tolli pikk ning isteasend viitas sellele, et seal oli istunud keegi palju pikem. Nüüdseks kadunud naise rahakott, käekott ja isikut tõendavad dokumendid leiti kõik tema kodust East Villa Estrellas. Lõpuks sai võimud teada Sherry järsust kadumisest ja küsitlesid tema poissõpra. Ta rääkis neile ootamatust käigust kaubanduskeskusesse ujumisriideid ostma, kuid ei selgitanud, kuidas õhtu selleni jõudis. Ujumisriietega polnud kiiret ja need oleksid võinud oodata hommikuni. Kui politsei hakkas rohkem uurima, paljastus kodukohal kummitanud pimedus. Selgus, et paaril oli varemgi kodutülisid olnud ja poissõpra peeti sageli tüli algatajaks. Uurijad jõudsid kiiresti järeldusele ja nimetasid Matthew ja Chelise juhtumi peamiseks kahtlusaluseks. Nende kahtlused süvenesid veelgi, kui tunnistajad avaldasid midagi häirivat. Väidetavalt oli Ichales kiidenud mitmele inimesele, et ta on toime pannud täiusliku kuriteo. Väidetavalt väitis ta, et tappis Sherry ja lasi ta puiduhakkurist läbi. Selle väite kohta ei leitud aga kunagi ühtegi tõendit ning politsei ei suutnud kinnitada, kas ta oli üldse surnud. Tundus, et miski ei viidanud sellele, et see võiks nii olla. Aasta hiljem arreteeriti Ichales joobes juhtimise eest, 1995 aastal taas kallaletungi ja narkootikumide rikkumiste eest. Sama põhjusega ka 1999 ja 2007 aastal. Järgnevatel aastatel jäi Sherry Daherty juhtum soiku kuni ootamatu uudiseni 2016 aasta märtsis. Qatar News väitis, et Phoenixi politsei võib olla juhtumis peagi kedagi kinni pidamas. Nad ei andnud täiendavaid üksikasju, kuid peaaegu 10 aastat hiljem pole ikka veel kedagi kadumisega seoses süüdistatud. Number 11. Project Bluebeam, mida ei tohiks segi ajada Project Blue Bookiga, mis uuris UFOde nägemisi, sisaldab samuti tulnukatega seotud elemente.
aga vandenõuteoreetikute sõnul on sellega seotud ka religioon ning maailmavalitsuste kuri plaan. See teooria on olnud olemas alates 1990-ndatest, kui Kanada ajakirjanik Sergei Monast selle esmakordselt maailmale tutvustas. Kuigi ta ei avaldanud kunagi oma allikaid, väitis ta, et NASA juhib operatsiooni, mille käigus luuakse uus ajastu religioon holograafiliste kujutiste abil ja avalikkuse mõtete manipuleerimisega. Ta väitis, et projekt viiakse läbi 4 etapis. Esimene hõlmaks maavärinaid, mis toimuksid üle kogu maailma, kuid need poleks tavalised maavärinad. Need oleksid samade valitsuste poolt tekitatud väga konkreetse eesmärgiga. Kui maavärinad oleksid vaibunud, hakkaksid arheoloogid tegema murrangulisi avastusi äsja paljastunud maa all. Need seeksid kahtluse alla meie arusaama religioonist ja ajaloost ning paljud inimesed hakkaksid selle asemel järgima eelmainitud uusajastu religiooni. Pärast seda kasutatakse tehnoloogiat, et projitseerida taevasse jumaluste holograafilisi kujutisi, mida kõik näeksid. See paneks paljusid inimesi uskuma, et nad on näinud midagi sügavat ja et nad peavad hakkama järgima seda uut religiooni. Järgmine samm oleks panna inimesed uskuma, et nendega suheldakse telepaatiliselt. Seda saavutatakse madalsageduslainete abil, mis Monasti sõnul tekitaksid illusiooni häältest, mis räägivad nendega nende mõtetes. Lõpuks hõlmaks 4. etapp Jeesuse-laadse kuju ilmumist, päästjat, kes ilmub äkitselt maale ja veenab kogu maailma ühtse valitsuse ja ühe religiooni peale üle minema. Selleks ajaks olid paljud inimesed juba veendunud, et USA sõjavägi on välja töötanud holograafilise tehnoloogia, mida saab kasutada igaühe petmiseks, keda nad soovivad. Mõned väitsid isegi, et taevas on tegelikult lihtsalt tohutu ekraan ja see, mida me enda kohal näeme, pole midagi muud kui illusioon. Monas lisas, et NASA kasutab seda tehnoloogiat lavastamaks võltsitud tulnukate sissetungi maale ning inimesed lasevad end kergesti petta, uskudes seda, mida nende silmad näevad. Isegi Monasti surma peavad vandenõuteoreetikud kahtlaseks. Kuigi tema haiguslugu ütleb, et ta suri südamerabandusse, usuvad mõned inimesed, et tema teooriad olid õiged ja valitsus vaigistas ta enne, kui ta jõudis oma kurjast plaanist rohkem avaldada. Enne kui ta jõudis nende kurjast plaanist maailma üle võim haarata, rohkem avaldada. Aastate jooksul on sellesse pidevalt arenevasse teooriasse kaasatud veel mitmeid agentuure, sealhulgas HAARP, SpaceX ja teised. Ja tehisintellekti tehnoloogia esilekerkimine on ainult tugevdanud nende usku, et meile valetatakse. Kuid eksperdid on leidnud, et neid väiteid on lihtne ümber lükata. Nende väidete toetuseks pole kunagi esitatud ühtegi tõendit ning üldiselt arvatakse, et ta lihtsalt spekuleeris ja esitas oma mõtteid faktidena. Pealegi ei eksisteeri sellist holograafilist tehnoloogiat, nagu tema teoorias kirjeldatud, sest ühelgi valitsusel pole võimalust projitseerida tullukate sissetungi videoid kogu maailmale samaaegselt. Selle teooria lõplikuks kirstunaelaks on asjaolu, et sündmuse tegeliku kuupäeva on korduvalt ennustatud, kuid nagu me kõik teame, pole tulnukate sissetungi kunagi toimunud. Uut maailmakorda pole kehtestatud ja enamikus riikides on meil kõigil endiselt vabadus järgida oma valitud usku. Number 10. 1990 aastal loobus 34-aastane Doreen Marfield Johnstonist Rhode Islandilt oma tööst, et keskenduda abielule Stepheniga, kes kahtlustas teda kõrvalsuhtes. Doreen kadus 29. märtsil päeval, mil ta ei helistanud oma emale. Steven väitis, et külastas Doreeni tol päeval oma ebatavaliselt pika 1 tunni pikkuse lõunapausi ajal. Kui ta kell 4 pärastlõunal koju naasis, oli ta läinud. Ta ootas 2 päeva kuni 31. märtsini, enne kui teatas tema kadumisest. Steven väitis, et kohver, riided ja $600 olid kadunud, mis viitas sellele, et ta lahkus vabatahtlikult. Kuid politsei märkis, et tema auto, kassid, juukserullid ja hambahari olid maha jäetud ning nende ühiskontolt polnud raha välja võetud. Uurijad ei uskunud, et ta lahkus omal soovil, keskendudes Stevenile, kes tunnistas, et palkas eradetektiivi, kuna kahtlustas teda mitmes suhtes, kuid ei esitanud selle kohta tõendeid. Juhtum jäi soiku, kuni 2 kuud hiljem ilmusid 2 masinakirjas kirja. Üks neist vihjas, et Steven oli asjasse segatud, väites, et tema keha on Providence'i tiigis, kuid selle piirkonna otsingud ei andnud tulemusi. Teine kiri süüdistas Doreeni petmises, nimetades väidetavaid partnereid. Mõlemad kirjad seostati Steveni ema majas olnud kirjutusmasinaga, kuid seejärel keendus Steven koostööst ja palkas advokaadi.
pärast seda jäi juhtum soiku. Steven suri 9 aastat hiljem, pakkumata mingit selgust. Teda ei esitatud kunagi süüdistust ning Doreen Murphy kadumine on tänaseni vahendamata. 9. Stonehenge jääb üheks kõige salapärasemaks monumendiks, mis kunagi avastatud. Selle monumendi mainimised ulatuvad tagasi 12. sajandisse, kuid väljakaevamised sellel kohal algasid esimest korda alles 1620. aastatel. Esimese uuringu sellel kohal viis läbi John Aubrey 1660. aastatel ning ta pakkus välja, et Aubrey augud, mis said tema järgi nime, olid kunagi muistsetel aegadel druiidide templiks. 18. sajandil uuris seda monumenti William Stukeley ning lõpuks tehti kindlaks, et Stonehenge pärineb pronksi ajast. 1882 aastal kuulutati see muinsuskaitse alla võetud muistseks monumendiks. Ja kuigi Salisbury Plano, Wiltshire's Inglismaal asuval objektil on läbi viidud tohutul hulgal uurimistöid, on selle kummalise ja mõistatusliku ehitise kohta endiselt palju küsimusi. Tasub märkida, et Stonehenge ehitamine algas umbes 5000 aastat tagasi, kuid selle ehitajad ei jätnud kunagi ühtegi vihjet selle kohta, kes nad olid või milleks nad seda kohta kasutada tahtsid. Selle ehitamise kohta pole kunagi leitud ühtegi kirjalikku ülestähendust ning seetõttu on palju erinevaid teooriaid nii selle eesmärgi kui ka ehitajate kohta. Üks varasemaid ja kõige veidram teooriaid väidab, et hiiglane paigutas need tohutud kivid oma kohale. Arvatakse, et varased ajaloolased toetusid tugevalt rahvapärimustele, kui nad kohtasid midagi, mida nad ei suutnud seletada ning hiiglane tundus selle jaoks täiuslik seletus. Aga see kummaline väide muutub veelgi veidramaks. Mõnede tolleaegsete ajaloolaste sõnul käskis hiiglasel kivid kohale tuua Merliin, võlur, keda sageli seostatakse Arturi legendidega. Teine ja ilmselt kõige levinum teooria on see, et selle ehitasid tullukad, kes külastasid maad tuhandeid aastaid tagasi. Teised usuvad, et nad andsid piirkonnas elanud inimestele lihtsalt tehnoloogia, mida oli vaja kivide liigutamiseks ja et see sama tehnoloogia on aja jooksul lihtsalt kaduma läinud. Vandenõuteoreetikute seas on samuti populaarne väide, et selle ehitasid iidsed druiidid. Selle teooria kohaselt kasutati monumenti oma iidolite kummardamiseks, kuid me teame, et esimesed druiidid ilmusid alles umbes 2000 aastat pärast Stonehenge'i ehitamist. Seega on enamik eksperte selle teooria ümber lükanud. Siis on veel teooria, et seda kasutasid muusikud juba iidsetel aegadel. Teadlased uurisid kivide koostist ja avastasid, et kui sinikivist monoliite teatud kohtades koputada, hakkasid need kõlama sarnaselt trummile. Aga ka sellel teoorial on puudusi, sest tundub ebatõenäoline, et keegi veaks neid väga raskeid ja massiivseid kive miilide kauguselt ainult selleks, et ehitada keerukas ja vaevu toimiv trummikomplekt. Aga mõned inimesed usuvad, et Stonehenge'il pole üldse mingit tegelikku tähendust ja selle ehitasid 2 iidset koopainimest, kellel polnud midagi paremat teha. Neil polnud muud kui aega ja nad otsustasid lihtsalt mõned kivid üksteise otsa laduda. Kuigi selle teooria pooldajad pole suutnud seletada, kuidas see oleks olnud võimalik. Asjatundjad, kes on seda paika uurinud, on pidanud kõige tõenäolisemaks, et Stonehenge'i kasutati templina, matmispaigana ja astronoomilise kalendrina. Seda on enamik teadlasi pidanud usutavaks ning pole kahtlust, et lähiaastatel ja kümnenditel tekib Stonehenge'i kohta veel palju teooriaid, mis on kahtlemata sama veidrad, kui oodata võib. 8. Kus on Sweet Jimmy? See küsimus on poksimaailma valitsenud alates 2003. aastast, kui avalikkuse tähelepanu juhiti sellele, et keegi polnud mitu aastat näinud Jim Robinsoni, üht Muhammad Ali esimestest profivastastest. Veebruaris 1961 ilmus ta Miami, Florida poksiringi, kaasas vana sõjaväekott, mis oli varustust täis. Noormees ei pidanud kunagi Ali vastu poksima, ta oli tegelikult asendusmees, kes tuli viimasel hetkel algse poksija asemele. Ta ei teadnud seda veel, kuid Robinson oli kohe saamas kuulsaks oma 94-sekundilise kaotusega tulevasele 3-kordsele raskekaalu maailmameistrile. Ta langes tulevase poksitähe võimsate löökide ohvriks ja kaotas matši knockoudiga. Ali hakkas sellest hetkest alates järjest kõrgemale tõusma, saades suureks poksijaks, keda me täna tunneme. Aga mis sai Jimmyst? Jim Robinson kadus pärast seda justkui pildilt taandus varjudesse ja teda märgati alles rohkem kui 40 aastat hiljem. Just autogrammi koguja Steven Singer avastas tegelikult, et poksija oli kadunud mees.
Singer oli kogunud kõigi 50 alivastase allkirju, kui ta 2003. aastal mõistis, et üks neist puudub. Esimesed 35 oli lihtne saada. Teiste saamine võttis kuid lõpuks sai ta need kätte. Kõik peale ühe. Pärast vestlusi ajakirjanike, reporterite, boksi ajaloolastega ja isegi Alli endise treeneri Angelo Dundee abiga selgus peagi, et keegi ei teadnud, kus Jim Johnson oli või kuhu ta oli sattunud. Ja äkitselt näis maailm kokku varisevat. Kus oli Muhammad Ali vastane? Tundus nagu Sweet Jimmy polekski enne seda hetke eksisteerinud, kuni avastati, et ta on kadunud. Entusiastid asusid asja kallale, uurides arhiive ja esitades küsimusi, millele näisid puuduvad vastused. Järgmise 6 aasta jooksul muutus Singeri lihtne autogrammi kogumine üheks kõigi aegade suurimaks inimese otsinguks, kuigi keegi polnud isegi märganud, et ta puudub. Need 6 aastat olid aga viljatud. Ei Singer ega keegi, kes teda aitas, teinud juhtumis mingit edusammu. Ta rääkis endiste tuttavatega, kes ei suutnud pakkuda muud kui oletusi. Nad pakkusid, et võib-olla oli Jem jäänud kodutuks või reisis ta mööda maailma ja nautis elu mõnes kaunis riigis. Kui mõni neist teooriatest oleks tõsi, ei jõuaks sõnum, et inimesed teda otsivad kunagi Jimmy kõrvu ning ükski pereliige ei astuks kunagi esile, et lõpuks vastata õhku jäänud küsimustele. Paljud inimesed meenutavad, et on Jimmy näinud, kuid keegi ei paista mäletavat, millal oli viimane kord. Täna ei tea keegi, mis juhtus kadunud Muhammad Ali vastasega. Number 7. Rooma legendi kohaselt asutati linn 21. aprillil aastal 753 e.Kristun ja selle esimeseks kuningaks oli Romulus. On leitud mõningaid arheoloogilisi tõendeid, et asukad saabusid sellesse piirkonda 10. sajandil e.Kristun ning hakkasid panema alust sellele, millest sai hiljem Itaalia pealinn. Aga ühe vandenõuteoreetiku sõnul pole seda linna kunagi üldse olemas olnud, mis on ärritanud arheolooge üle kogu maailma, kes on linna ajalugu põhjalikult uurinud ja seal aastate jooksul märkimisväärseid ajaloolisi avastusi teinud. Postitus ilmus esmakordselt ühe TikToki kasutaja profiilil, kes väitis, et seda linna pole kunagi eksisteerinud ning et katoliku kirik leiutas 15. sajandil pettuse, millega veenis kõiki, et Rooma on tegelikult päriselt olemas. Kõnealune vandenõuteoreetik on nimega Donna Dickens. Tema esimene postitus sel teemal tehti 2021 aastal, pärast mida ta sellest väga tihti ei rääkinud. Kuid umbes aasta hiljem pärvis ta taas ekspertide ja teadlaste kriitikat, kuid avaldas oma väidete kohta uusi postitusi. Varsti pärast video ülesnaadimist kogus see koguni 75 000 vaatamist ning seejärel jagasid seda paljud Donna jälgijad, tagades, et seda näeksid tuhanded kasutajad erinevatel platvormidel. Oma postituses väitis ta, et Roomast pole kunagi leitud ühtegi kultuuriliselt olulist eset. Ühtegi olulist linna puudutavat dokumenti pole kunagi avastatud ning ühtegi tõelist Rooma monumenti pole kunagi leitud. Ta lisas, et see linn oli Euroopa põnisrahvaste kultuuri väljamõeldud ühtlustamine, mida katoliku kirik jätkuvalt levitas. Ta lisas, et see Rooma kultuur, mida me koolis õppisime, oli tegelikult laenatud sellistelt tsivilisatsioonidelt nagu Kreeka, Aasia, Türgi ja Egiptus. Mis puudutab kuulsaid paiku nagu Kolosseum ja Parthenon, siis tema arvates ei saa neid ehitisi kasutada tõendina, et Rooma üldse kunagi eksisteeris. Sest kivid, millest need on ehitatud, ei ole võimalik süsinikmeetodil dateerida ja seetõttu ei tea eksperdid tegelikult, kui vanad need on. Võib-olla võiks arvata, et ta on unustanud kõik need arvukad Rooma-aegsed dokumendid, mis aastate jooksul on avastatud, kuid ka selle kohta oli tal vastus olemas. Donna usub, et kuna nende dokumentide originaale pole leitud, siis need, mis avastati, võltsisid mungad, kellele kirik oli selleks taas käsu andnud. Õnneks ei ole vaja palju, et Donna halvasti uuritud väiteid ümber lükata. Me teame, et Roomas on leitud iidseid ja originaalkäsikirju, millest enamik on kirjutatud ladina keeles ning mille autoriteks olid tolleaegsed linnas silmapaistvad kodanikud. Kui need väited avalikuks tulid, hakkasid paljud inimesed mõtlema, milline on Donna taust ja milline on tema pädevus selliste järelduste tegemiseks. Selgus, et ta on endine meelelahutusajakirjanik, kes oli õppinud antropoloogiat ja ajalugu, kuid katkestas ülikooli õpingud 3. kursuse lõpus. Tema väited on ekspertide poolt põhjalikult ümber lükatud, kuid kahjuks usuvad paljud inimesed endiselt, et tema teooriad tuginevad faktidel, mis kindlasti nii ei ole. Number 6.
see oli rekordite püstitamise aeg. Inimesed saavutasid suuri tegusid, olles esimesed, kes purjetasid ümber maailma, tegid Atlandi-üleseid reise ja jäid jalgsi ekspeditsioonidel jäässe kinni. Frank Lenz soovis samuti oma nime rekordiraamatutesse, võttes ette ebatavalise ettevõtmise, olla esimene mees, kes sõidab jalgrattaga ümber maailma. Selle asemel sai ta tuntuks hoopis teisel põhjusel. Frank oli pärit Pennsylvaniast ja oli kogukonnas lugupeetud jalgrattur. Mõned pidasid tema plaanitud teekonda hullumeelseks, samas kui teised aplodeerisid talle, kui ta teele asus. Jalgrattur loobus oma raamatupidaja tööst ja määras lahkumiskuupäevaks 25. mai 1892. Ta istus Pittsburghis jalgratta selga, tehes viimaseid ettevalmistusi 2-aastaseks teekonnaks, seikluseks, millelt ta kunagi ei naaseks. Franki marsruut viis teda mitmeks kuuks üle Põhja-Ameerika, enne kui ta purjetas Aasiasse, kus 20 000 miili pikkune jalgrattareis jätkus. Jaapanist liikus ta edasi Hiinasse, seejärel Birmasse, Indiasse ja Pärsiasse. Selleks ajaks oli aasta 1894. Kui Frank lahkus Pärsiast, valmistus ta oma viimaseks teekonnaks üle Euroopa. See oli mai, kui ta jõudis Iraanist Tabrizi linna, järgmine sihtkoht asus 450 kilomeetri kaugusel. Ta pidi jõudma Türgi linna Usurumi, kuid ta ei jõudnudki sinna. Selle asemel sai Frankist püsiv mõistatus, teenides endale hüüdnime kadunud jalgrattur. Arvatakse, et ta kadus salapäraselt kuskil Türgi jõe kaugemas piirkonnas, kuid keegi ei teadnud seda veel. Alles suve lõpus hakkasid perekond ja sõbrad muret tundma. Nad polnud Frankist juba mõnda aega midagi kuulnud ja ei paistnud, et oleks koju tulemas. Neil polnud suurt midagi teha. Nad teadsid tema marsruudist väga vähe ja neil polnud võimalust jõuda tema viimasesse teadaolevasse asukohta. Teine rattur, William, oli aga mingil määral jälginud seda ettevõtmist. Ta otsustas sõita Erzurumi, et näha, kas Frank oli sinna jõudnud. Williamile oli antud teavet, et mees, keda ta otsis, oli reisinud läbi küla, kui ta tõenäoliselt sattus kasvava konflikti keskele. Kahjuks oli ta valinud vale aja Iraanist läbi liikumiseks, sest armeenlaste massimõrvad olid parajasti käimas. Osmanite impeerium oli juba vastutav mitme tuhande ameeriklase surma eest. Frank võis sattuda tulevahetusse tema sõprade ja pere teadmata. On ka oletatud, et mees võis sattuda tahtliku kuriteo ohvriks, võib-olla kohtudes oma teekonnal ohtlike inimestega. Hulimata olemasolevast infost ei suutnud William, eksperdid ega uurijad kindlaks teha, kas Frank oli jõhkralt hukkunud või oli ta lihtsalt kadunud. Number 5. Edgar Allan Poe'd peetakse õigustatult kõigi aegade üheks suurimaks kirjanikuks. Kuigi tema lood ja luuletused ei pruugi sobida kõigile, arvestades nende tavaliselt sünget õhkkonda ja temaatikat, ei saa eitada, et ta oli oma ala meister ning tema loomingut arutatakse veel paljude aastakümnete jooksul. Tema kuulsain teos, Ronk, räägib loo mehest, kes kuuleb hilisõhtul oma välisuksele koputamist, mis hirmutab teda väga. Kui ta lõpuks ukse avab, seisab ta silmitsi rongaga, kes hakkab teda piinama ühe ainsa sõnaga. Mitte kunagi enam. Teda peetakse ka detektiivžanri esiisaks, sest tema loos Mõrvad Rue Morgue'l räägitakse kuriteost, mis pandi toime lukustatud toas, jättes politsei ja kõik asjaosalised segadusse, kuni amatöördetektiiv C. Auguste Dupin suudab juhtumi lahendada. Aga poe elu ei olnud kerge. Tema isa jättis pere lihtsalt maha 1810. aastal aasta pärast tema sündi ja tema ema haigestus seejärel tuberkuloosi, mis võttis ta elu aasta hiljem. Tema ja tema kasupere kolisid 1815 aastal Bostonist Massachusettsist Londonisse, Inglismaale, kuid naasid Ameerika Ühendriikidesse 1820 aastal. Ta teenis sõjaväes ja pärast oma venna surma alustas ta kirjaniku karjääri, kuid see ei läinud nii, nagu ta oli plaaninud. Tema looming oli enamiku inimeste jaoks liiga sünge ja kulus kaua aega, enne kui ta suutis korralikku elatist teenida. Tema abikaasa, Virginia Eliza Clem Poe, suri 1847, pärast seda, kui ta samuti haigestus tuberkuloosi ning mees langes sügavasse depressiooni, millest ta ei taastunudki täielikult. Lõpuks saavutas ta oma loominguga tuntuse ning temast sai väidetavalt esimene Ameerika autor, kes teenis elatist üksnes kirjutamisega. Kuigi ta võis lõpuks oma valitud ametis edu saavutada, arvatakse, et pärast oma naise surma ei olnud ta kunagi tõeliselt õnnelik.
ja tema enda surm on endiselt ümbritsetud saladuslooriga, mida mõned vandenõuteoreetikud peavad palju kurjemaks, kui meile teada anda tahetakse. Kõnealune päev oli 3. oktoober 1849. Paul leiti Baltimore'is pooltead võsetus seisundis ning tunnistajate sõnul oli ta väga suures ahastuses ja vajas abi. Ta kandis kellegi teise riideid ja hüüdis korduvalt nime Reynolds. Seda isikut pole kunagi tuvastatud ning siiani pole teada, kellele ta viitas või kuidas see inimene oli seotud poe raskesse seisundisse sattumisega. Seejärel viidi ta Washingtoni meditsiinikolledžisse, kus talle anti ravi, kuid ta suri siiski. Ta polnud kunagi piisavalt kaua selge mõistusega, et seletada, mis temaga juhtus või miks ta oli mitu päeva kadunud olnud, enne kui ta halvas seisundis uuesti välja ilmus. Siit tulevadki mängu vandenõuteooriad. Nad keskendusid sellele, et Poe leiti tänavalt valimisjaoskonna juurest valimiste ajal. Nad usuvad, et tema surm oli ette planeeritud ja ta oli inestumane kuupingu ohver. See tähendab, et juhuslik mööduja võetakse tänavalt kinni ja sunnitakse korduvalt hääletama, kuid alles pärast seda, kui talle on sunniviisiliselt antud ainet, mis muudab ta mõjutustele vastuvõtlikuks. Seda pole muidugi kunagi tõestatud, kuid mõned teoreetikud usuvad, et see seletab, miks Poe leiti nii halvas seisundis ja miks ta ei saanud tol päeval õiget arstiabi, mis oleks võinud ta elu päästa. Number Nellie. Kõigil ei lähe nii hästi nagu Myrtlil, kes leidis oma kogukonnas suure armastuse. Susan Hope'il kindlasti ei läinud nii. 1970-ndatel alustas 3 lapse ema rasket ja väsitavat lahutust oma abikaasa Raimondiga. Ta avastas tema kohta sünge saladuse, mis oli seotud nende lapsehoidjaga. Halvale õnnele lisaks sattus Susan, kes eelistas nime Sue, autoõnnetusse, mis oleks peaaegu tema elu nõudnud, kui ta teelt välja sõitis. Asja tegi veel hullemaks see, et kas Sue'i maja põles salapäraselt maha. 1979 aastaks oli Sue juba kõigist eluõnnetutest tingitustest kurnatud, kuid tema ebaõnn ei lõppenud sellega. Lootuses oma olukorda parandada, konis Sue oma uue poissõbraga kokku kenasse korterisse. Aga see poissõber oli sõjaväes ja teda saadeti tihti mujale teenistusse. Nad kirjutasid teineteisele iga päev, kuid sellest polnud ikkagi küllalt. Sama aasta veebruaris avastas ta ka, et keegi oli tema pangakontol tšekke võltsinud. Väidetavalt väitis ta, et teab, kes selle taga oli, kuid ei täpsustanud kunagi, kes see inimene oli. Sue väitis, et ta kavatseb selle inimesega silmitsi seista, kuid me ei tea, kas see kohtumine kunagi toimus, sest mitte kaua pärast seda kadus ta salapäraselt. 12. veebruaril jõudsid lapsed koju ning leidsid emalt jäetud kirja. Selles oli juhis, et kui ema pole nende saabudes kodus, peaksid nad minema naabri juurde. Selle asemel otsustasid lapsed jääda koju ja jälgisid ootusrikkalt ust. Õõvastaval kombel ei astunud nende ema enam kunagi sellest uksest sisse, kuid Raymond astus. Sel õhtul suundus ta väidetavalt lapse elatist maksma nende koju, kuid leidis eest ainult lapsed ja vihjas neile, et neid on hüljanud ainus inimene, kes neid kõige rohkem armastas. Kui levis uudis, et Sue on kadunud, tulid peagi päevavalgele mitmed üksikasjad. Uurijad avastasid, et naine oli lahkunud ilma lisariieteta, mis oli kummaline inimese kohta, keda kahtlustati oma laste tahtlikus hülgamises. Naaber pakkus hiljem järgmise olulise üksikasja, väites, et ta nägi Sue'd istumas sinisesse sõidukisse, mida kirjeldati kas kuudiga kastiautona või kaubikuna. See oli selle hommiku kell 8:30, kui naine väidetavalt istus tundmatu juhiga autosse, mis jäi viimaseks korraks, kui keegi teda elusana nägi. 29-aastane ema oli kadunud Bentree'st, Lääne-Virginiast ning polnud ühtegi vihjet, mis viitaks sellele, mis temaga juhtus. Aastad venisid enne, kui Sue nimi taas meediasse ilmus, kuid see ei toonud mingitki kergendust. Väideti, et 2016 aastal leiti Kanawha Fallsis Kaljujalamil inimjäänused. Alguses taastati uurijate seas lootus, uskudes, et nad on aastakümneid kestnud juhtumis läbimurde saavutanud. Kuid kohtuekspertiisi analüüsi käigus selgus, et jäänused kuulusid 6 erinevale inimesele ja ükski neist polnud Sue. Nüüdseks on möödunud 46 aastat sellest, kui Sue Rupp kadus ebatavalistel ja pahaendelistel asjaoludel. Tema juhtumis pole tehtud mingit edasiminekut ja see on endiselt lahendamata. Number 3.
Me kõik oleme kuulnud erinevaid vandenõuteooriaid paranormaalse kohta. Näiteks, et mõned kuulsused on tegelikult teemonid või et kummitused võivad inimest järitada ja teda kogu elu kummitada. Või et teatud maailmapaigad on portaalid, mis võivad inimese viia teise reaalsusesse. Siis on veel teooria, et Necronomicon, välja mõeldud raamat, mille lõi kirjanik H.P. Lovecraft, on tegelikult olemas ning et Lovecraft üritas tegelikult meiega jagada okultismi saladusi, ilma et see oleks liiga ilmne. Lovecraft, kes elas aastatel 1890 kuni 1937, sai tuntuks oma veidrate lühijuttude, luuletuste, romaanide ja esseedega, millest enamik sisaldasid üleloomulikke elemente ja teispoolseid olendeid. Näiteks Cthulhu, kes ilmus tema loos Cthulhu kutse, mis on ühtlasi ka raskemetallibändi Metallica laulu pealkiri. See olend ilmus esmakordselt 1928 aastal ning teda kirjeldatakse olendina, kellel on 8-jalalaadne pea, kombitsatega kaetud nägu, kumm ja soomuseline keha ja pikad kitsad tiivad seljal. See on mitme 100 jala kõrgune ning tal on inimese sarnased käed ja jalad. Juba sajandeid on Cthulhu lebanud Uinununa Vaikse ookeani põhjas uppunud linnas R'lyeh's. Kui tähed on õigesti joondunud, ärkab see olend üles ja järgneb kaos. Kogu maad tabab kataklüsm ja inimkond hävitatakse peaaegu täielikult. Necronomicon on osa Cthulhu mütoloogiast ning Lovecraft selgitas, et ta tuli selle raamatu ja selle nime ideele unes. Seda nimetatakse sageli ka surnute raamatuks ning Lovecraft mainis seda esimest korda loos nimega Koer. Raamatu ajaloost kirjutades märkis Lovecraft, et algselt kandis see nime Al-Azif, mis on araabiakeelne sõna ja viitab teatud putukate öisele helile, mida paljud inimesed kirjeldavad kui teemonite ulgumisega sarnast heli. Raamatu autor on poolhull araablasest mees nimega Abdul al-Hazred, kes kummardas 2 Lovecrafti loodud olendit, Yog-Sothothi ja Cthulhut. Ta suri salapärastel asjaoludel aastal 738 pärast seda, kui teda ründas hiiglaslik olend. Pärast tema surma uurisid raamatut filosoofid ning aastal 950 tõlgiti see kreeka keelde, mille käigus sai see nimeks Necronomicon. Raamatu värimuse kohta pole palju teada, kuid Lovecraft mainis, et see on nahka köidetud ja hoitakse mitme metallist klambriga lukustatuna. Raamatu sees leiab lugeja keelatud teadmiste kogumiku, sealhulgas loitse, rituaale ja teavet iidsete ning unustatud olendite nagu Cthulhu kohta. Aga mitte igaüks ei saa seda avada ja sellest lugeda. Öeldakse, et igaüks, kes seda teksti loeb, saab teada kohutava tõe reaalsuse kohta ja läheb pärast selle teadmise omandamist hulluks. Veelgi enam, igaüks, kes suudab seda raamatut edukalt lugeda, saab välja kutsuda hirmuäratavaid ja tohutuid olendeid, kes võivad külvata hävingut üle kogu maailma. Seda saab kasutada portaalide avamiseks teistesse maailmadesse, tumedate ja keelatud maagiliste rituaalide läbiviimiseks ning reaalsuse tõe paljastamiseks. See tähendab, et kõik, mida me teame ja näeme, on mitte ainult loodud, vaid ka juhitud iidsete olendite poolt, kes eksisteerivad tänapäevani. Necronomicon on muidugi välja mõeldud raamat, mille Howard Lovecraft oma mõtetes lõi. Aga paljud inimesed usuvad, et selline tekst on päriselt olemas ja et on vaid aja küsimus, millal keegi otsustab seda kasutada, paisates maailma kaosesse. Number 2. Myrtle Polk on olnud Dallase kogukonna tugisammas. Rohkem kui 40 aastat õpetas ta IST koolides ja üle 30 aasta oli ta pühendunud kohaliku kiriku liige. Myrtle oli olnud abielus sama mehega 58 aastat. Nende kihlus toimus siis, kui ta oli 30-aastane. Kahjuks suri tema abikaasa 2010. aastal, jättes oma armastava naise peaaegu üksi. Kuigi ta elas üksi, leidis Myrtle seltsi kogukonnast, kelle eest oli viimased mitu aastat hoolitsenud. Nüüd oli nende kord tema eest hoolitseda. 88-aastane hakkas 2024 aasta alguses ilmutama dementsuse märke, kuigi ta jäi täielikult toimetulevaks, kuid tal oli palju abi. Tema perekond ei märganud sel aastal midagi eriti ebatavalist, kuid varsti pidi kõik muutuma ebatavaliseks. See oli selle aasta 8. juuni, kui Myrtle istus oma verandal, vaadates üle oma esiaia Indian Creek Traili 1100 kvartalis Dallases, Texases. Ta oli sen päeval lasknud aias veidi tööd teha ja näis uut ilmet imetlevat, samal ajal kui tema tütar eemalt tema õnne jälgis. Omadus, mis peagi pimedusse mattus.
õhtul kella 9 paiku oli naine sõbraga telefonis vestelnud. Ta ütles talle, et on hõivatud homseks kirikusse minekuks riideid valmis seadmas, kuhu ta kunagi ei jõua. See kauge imetlus ja see sõbralik telefonikõne oleksid viimased korrad, kui keegi Myrtle'ilt midagi kuulis või teda nägi. Ta kadus kuskil selle õhtu kella 9 ja järgmise hommiku vahel. Põnevas Singing Hillsi baptisti koguduses pinkides istus tema poeg, keda ema puudumine kohe murelikuks tegi. Lähemal uurimisel avastas ta, et ema polnud ka kodus ning teatas kohe ema kadumisest. 10. juunil anti nüüdseks kadunud naise kohta välja hõbehäire ning korrakaitsjad asusid kiiresti asja uurima. Esialgsed jõupingutused näitasid, et ka Myrtle'i 2004 aasta must Lexus ES 330 oli kadunud. Auto puudumine viis oletuseni, et Myrtle oli sel päeval kodust lahkunud, kavatsedes kirikusse minna, kuid sattus hätta või eksis teelt. Hoolimata ulatuslikest otsingutest ja uurimistest ei teinud võimud sel aastal mingit edusamme. Ei olnud ühtegi vihjet, ühtegi nägemisteadet ega ühtegi teadet. Myrtle oli kadunud. Möödub märkimisväärne aeg, enne kui järgmine läbimurre lõpuks saavutatakse. Selleks ajaks olid paljud juba unustanud kadunud naise, välja arvatud perekond ja sõbrad, kelle mure ootamatu kadumise pärast jätkus. See oli 4. november 2025, kui Myrtle'i auto lõpuks leiti, kuid selle asukoht ei olnud paljutõotav. See oli olnud veeal 5 Mile Creekis, Wagon Wheel Traili ja South Lancaster Roadi lähedal. See asus üle 100 jaardi kaugusel lähimast teest. Uskudes, et Myrtle on tõenäoliselt autos sees, alustati kiiresti sõiduki eemaldamist ojast. Seda tehes muutus mõistatus ainult süvenes. Myrtle'it ei olnud leitud sõidukis, temast polnud jälgegi ei autos ega selle ümbruses. See oli justkui ta oleks autost lahkunud enne, kui see vette kukkus. Seejärel alustati uusi otsinguid, kaasates vabatahtlikke ja teenistuskoerte üksusi. Ühtegi täiendavat vihjet ei leitud, jättes Myrtle'i kadumise kummaliseks mõistatuseks. Number X. Mõned kõige veidramad vandenõuteooriad väidavad, et kuu tegelikult ei eksisteeri. Austraalia pole päris koht ja kõik maal leiduvad kivid on pehmed, kuni neid puudutatakse. Enamik inimesi suhtuvad sellistesse teooriatesse teatava skepsisega, kuid üks neist on viimastel kuudel sotsiaalmeedias populaarsust kogunud. Nimelt väidetakse, et maa gravitatsioon kaob 2026 aastal lühikeseks ajaks. See kuulujutt hakkas internetis levima 2026 aasta alguses, kui keegi väitis, et meie gravitatsioon lakkab 12. augustil umbes 7 sekundiks töötamast ning sellel sündmusel on meie kõigi jaoks katastroofilised tagajärjed. Postituste kohaselt lekkis 2024 aasta novembris meediasse salajane NASA dokument pealkirjaga Project Anchor. See sisaldas trendeid selle kohta, et agentuur oli sellest sündmusest teadlik ja tegi ettevalmistusi just selleks kuupäevaks. Üks Instagrami kasutaja postitas oma profiilile video, kus oli näha meest autos istumas. See sisaldas ka teksti. 12. augustil 2026 kaotab maailm 7 sekundiks gravitatsiooni. NASA TM. Nad valmistuvad, aga ei ütle meile miks. Tekst väitis ka, et gravitatsioon kaob tegelikult täpselt 7,3 sekundiks ning selle tagajärjel hukkub 40–60 miljonit inimest. Nad väidavad, et kõik esemed, mis pole maapinna külge kinnitatud, hakkavad ülespoole hõljuma ja pärast 7 sekundit kukub kõik taas maale tagasi. Seetõttu usuvad nad, et paljud inimesed hõljuvad õhku ja saavad siis surma kas kukkumise või nende peale kukkuvate suurte esemete tõttu. Nad väitsid ka, et enamik esemeid tõuseb umbes 20 meetri kõrgusele õhku ja see põhjustab ülemaailmset paanikat. Teine kasutaja väidab, et Project Anchori eelarve on umbes $89 miljardit ning NASA on selle kallal töötanud juba mitu aastat. Lisaks sellele on välja pakutud, et agentuur tahtis teha katse, et näha, kas me suudaksime maal ellu jääda 7 sekundit ilma gravitatsioonita. Mõned on väitnud, et selle gravitatsioonilise anomaalia tulemusena pärast majanduslikku kokkuvarisemist kulub ülesehitamiseks vähemalt 10 aastat. Ja et me peame hakkama oma kogukondi uuesti üles ehitama, kuna peaaegu kogu maa infrastruktuur saab tõsiselt kahjustada või täielikult hävitatud.
On teada, et 12. augustil 2026 saab olema näha päikesevarjutust, kuid pole teada, kas vandenõuteoreetikud võtavad seda kui märki, et samal kuupäeval juhtub midagi palju kurjemat. Mitmed eksperdid on sellest ajast saadik sõna võtnud ja kinnitanud avalikkusele, et gravitatsioon jääb sel kuupäeval täiesti tavaliseks ning keegi ei pea tegema mingeid erilisi ettevalmistusi, sest see teooria on täielikult välja mõeldud ja vale. Aitäh teile kõigile vaatamast! Kui see video teile meeldis, siis kindlasti vajutage meeldib nuppu. Ärge unustage ka tellida ja vajutada teavituskella, et olla kursis kõigi meie tulevaste videotega. Minu nimi on Top 5 Unknowns ja kohtume järgmises videos.